Me a ungil kebesengei, Mister Tellames, ak kmal mereng a sulem er chelecha el kebesengei, kau me a Janice el Sunday night e kede mei er a obis me kede cheldecheduch, e kuk mo sebechel a lokiu a melidiul e a rechad er a Ngeaur a mo sebechir el rongesii er chelecha el kebesengei. Di bai domuchel el kmal ungil kebesengei e dosus er a Ibedul me a Reklai, me a bek el rubekul Belau, me a Bilung me a Ebil Reklai, me a bek el mechesil Belau, me a rebek el chad er Belau el orrenges, a tokubets el sus me a ungil kebesengei el mo er a Ucherbelau me a Dilbelau, me a rechad er a Ngeaur er chelecha el kebesengei. Ak ouchais e Salvador, ng 6 el klok a ki mle ngar er a Ngeaur el ngar er a ert e kora mlo lechib er tia el chetau me aki telkib el mlo soro e mo sebeched el mei el on time er a show. Ng ua di de ki msa short er kid, ng di chelecha el biled a medirt. Me ak mereng a sulem el mlo sebechem el obengked er chelecha el kebesengei. Ak di luut el mermang er a buai el okiu a radio el kmal di lmuut el mo olengit a sengkio er a rechad er a Ngeaur, e Mister Tellames. Ak olengit er a klaumerang er tir el uase ngak a sebechek el mo omtechei er a rechad me a beluu me a debel Ngeaur er a Olbiil er a Kelulau. Ak mle overnight ngak me a mechas er ngak me a rengelekek er a Ngeaur el mlo sebeched el kuk oldingel er a rechad e ng bai kora mekngit a eanged er Oreor, ng di ng kmal mius er Ngeaur. A mlo sebeched el oldingel e house to house e kuk mo uldesuir a rechad, le ng a plan er ngak er chelecha el taem a mo town hall er a Ngeaur er a October 27. Me ng mlo sebeched el mo uldesuir, me se ngera kora kedmekill, e dirrek el mlo olecholt er a platform el kmal di kmeed el osisiu a uldasu er a ikel lousbech er a Ngeaur a kmal dirk osisiu er a mla mo merek el betok el rak. Kmal dirk ngar er ngii a urungulir a rechad el medechel, e ngak a kmal olengit er a klaumerang el uase bo lsebechek el omtechei er tir, omtechei er kemiu a rechad er a Ngeaur er a Olbiil er a Kelulau, e dengesuir a beluad er chelecha el 2020, 2021, el bla desiseb er a kuk ngodech el cheltel a beluulechad, e kumerang el uase a klengeasek er ngak a diak el bo el kora weakness, a klengeasek er ngak a bai mo klisichel a effort er ngak el omtechei er a rechad er a Ngeaur er a Olbiil er a Kelulau. Mister Tellames, kid a meketeket el dmak el oureor, e soak el di ouchais el uase a uchul me ak kmal semeriar er chelechang el mo omtechei er a rechad er a Ngeaur er a Olbiil er a Kelulau a I'm ready with the tools. Ak semeriar el koldik bekerokl, el koldik bo lekukuk a sengkio me bo lemerek, me bo kudengei el uase ak mekerokl er a ureor, ng diak, let's get to work. E a klengeasek er ngak a bai mo klisichel a ureor. A klungiolel Ngeaur er chelecha el taem el position er ngii er a chelsel tia el beluulechad er a COVID el bla desiseb er a chelsel a kmal ua dirk medechel el osisiu el ua ngar er a mong. Kmal dirk klebokel a debel, betok a ngikel er ngii, klebokel a chetemel, betok a kerrekar er ngii, ungil chetemel sebeched el melalem, e a rechad a dirk mesisiich el meruul a ikel tekoi, tekoi er a sers, me a tekoi er a omenged, me a rengalek a dirk semeriar el meruul a ikel tekoi er a beluu er a Ngeaur. Me se di kumes er ngii el uase ng di mo smisichii a uchelel a ureor er a bo domuchel el osiik el uase ngera kora mo ungil teletelel a keisai, me ngera mo ungil kuk mo kerker er ngii er a rechad er a beluu er a Ngeaur. Ak di sel bla bo kudolechesuar er ngii er a beluu er a Ngeaur, just er a kngar er a high school, 18 a rekik, e te kmeed el edei el dart a ngar, el chad er a ngar er a Ngeaur, Mister Tellames. Chelechang e te di telkib el ngar er a bab er a dart el chad. Ng kmal klou a mla tuobed. Of course, a taem a merael, me a rechad a mo smecher, mo dibus er a delongeled. Ng di ng kmal klou a, kumdasu a prime example er tia el outmigration a beluu er a Ngeaur. Ng di mle chelsel a 10 years e te tuobed a kmal imis el betok el chad el ulengeseu er a beluu. Me a kot el kired el kudmeklii a kerker er ngii er a rechad. Kerker er ngii er a rechad el olengeseu er a governor me a Olbiil er a Ngeaur el mobilize, e subsidize a funding el mo sebechir el metik a urerir a rechad el ngar er a beluu. A ongerung el kmal kmeed el di osisiu a belkul el mo er a kerkerengel a chad a housing. A blimam, blik el ngak el Olkeriil Kazuo me a auntie er ngak me a rebebil er ngak a dirrek el kmal mechetong, me ak di melechesuar er a blimam el uase a lsekum ng ua ika kid a problem er a beluu, e ak bo er a Olbiil er a Kelulau e a kot el bo kudmokl er ngii a mobilize a funding el mo renovate, refurbish, remuul a chad me a bou me a seng me a dengki, mo sebechel a blai el dekiei er a chelsel a le existing el blai, e ng subecheklid er a klengar me a klechad. A ongerung e ng kirek el mo oureor el obengterir a rokui el chad er a Olbiil er a Kelulau, Speaker, President er a beluu er a Belau, me a resenators el uase me bo dechau aika kid el mekekerei el beluu el cheroid, e bo dekedmokl el bo domuchel er a beches el government. Me dengai a udoud er a housing el mong. Ak ngar er ngii a klaudengei er ngak er a teletelel a housing loan, le kureor er a obis er a President el medengelii a tia el Taiwan loan a kot el mla help er a rechad er a beluu er a Belau. Lorurt er ngii a National Housing Commission, me lobengkel a NDBP me a Palau Housing Authority. E ng di ng mera el aike kired el kmal di kmal mo mesterir a rechad er aika el mekekerei el beluu el kot. Sei a klaumerang er ngak el kmo se ng kede kmal mo er sel kot. Ng kmal ak mo olengeseu er a rechad er a Ngeaur el uase me ak mo olengeseu er tir a application, le dirrek el mla mo through er a process me ak medengelii. E dirrek el mo mesisiich el mo melai aika el agency, EQPB, PUC, PNCC, el uase me bo er ngii a presence er kemiu er a Ngeaur. Me sel lolbekerokl a tekoi er a housing el sebechel el mereched el remurt a babier. A 1 year el dongiil er a tekoi er a housing e Mister Tellames is unacceptable. Ak di ouchais el kfeel er ngii le ngak a 3 years el kungil er a application. Me ak kmal di sei a first and foremost a tekoi er a housing. E ak mla dulii er a dirrek el ta er a toksio el uase a first step el do a lsoad el mengedmokl a blai er a Ngeaur a tekoi er a chutem. Me ak kmal mo okiu tia el olekeiung le kmal mengedecheduch el mo er a rubekul Ngeaur, a Ucherbelau, me a Ucherremas, Renguul, a Ucherkemul, me a rebek el rubekul Ngeaur el uase mei el a lomuchel a beches el kabelment e blo kngeltengat me blo knguu a kingall er a lomtechei er a rechad er Ngeaur el ngar er a Olbiil er a Kelulau, e mei bo dechedecheduch, e doureor el obengkel a governor, e bo dosiik a funding el mo er a omesengelel a beluu er Ngeaur, e dodars a chutem el mo sebechel el mo dechor a bebil er a obliil. Ng ususeu er a rechad el ki kmal betok el ngar tia el Oreor, el kmal dirrek el sebechemam e somam el mo kiei er Ngeaur. Sei a ta er a kmal di ta er a first el week e ak mo mengedmokl er ngii. A dirrek el a kot el mle semeriar el oureor el obengkel a president el mengedmokl er a marine sanctuary. Le kumerang er ngii el tekoi. E sel debo er Ngeaur, e ng ua el dirkak ki bo mousbech er tia el marine sanctuary. Me a kot el bo krelii er a Olbiil, a ta er a kot el bo krelii a mo olengeseu er a governor me a Olbiil er a Kelulau el uase ka me dongedecheduch er a minister er a Environment, Tourism, Natural Resources. Ka me dongedecheduch er a PICRC. Ka me dongedecheduch er sel obis er a marine sanctuary me a president. Uase ng sebechel a klou a ngklim el bos el mei el pilot phase el mo mechelii a fisheries er Ngeaur, le bita me a bita el beluu a di ngoaol. Ka me lomuchel er Ngeaur e desa el uase ng sebeched el omuchel er tia el domestic fisheries er a beluu er a Belau. El ngii a ta er a component er a marine sanctuary. Ka me desa er Ngeaur el uase ng sebeched el kudmeklii a kumerang el uase ng sebechel el rechad er Ngeaur a di ngar er a bek el sils. Delsuik, katsuo, yellowfin, tekuu. I know it's a start, e sebeched. A ongerung el mo obengkel a odoim el ngikel a tekoi er a sers. Kmal sebechel medal me aike el tromel, aike el greenhouse el protect aika el napa, me a tomato, me a betok el microgreens. E a Ngeaur a mo sebechel kuk rullii a sersel er a yasai, e olterau el lak el, a kot el kmeed a Beliliou, and then e mochu Oreor, e mochu Babeldaob. Kede create er sel domestic chain, me ng sebechel a Ngeaur el olab a yasai er ngii el stock aika el shelves er a stoang er a Oreor me a chutem. Me ng kekerei el tekoi, Mister Tellames, ng di a klaumerang er ngak a uase chelecha el bla desiseb er tia el zero balance el tourism economy, e ng kired el di mo er aike el rokui el demeduch el kot, e melasem el melisiich, me a rechad el rokui a mo er ngii a urerir, me a ngii a kall er a tebelir, e ng mo sebechel el oterau aika el diukes el mle er kid el sebeched el omekeroul e omdechem e olterau. Tekoi er a kltourist me ng dirrek el 15, 14,000 el chad a ngar er a Belau. E sei kot el klou el tourism er ngii a sebechel el mei er a Ngeaur. E a 15,000 el chad a sebeched el, I know ke mla mo me ke medengei el uase de bo er sei kede ungil relax, ungil omenged, ungil alcohol. I know a rechad er a Belau, a rechedad me a rediak a sorir el mo er a Ngeaur. And that's a tourism That's a niche tourism market el sebechel a Ngeaur. E ak mo olengeseu er a governor me a Olbiil er Ngeaur el mo kudmokl aikei. El kora ngar er ngii a kerim me a lsebeched el mong me a lechub e ng ngar er ngii a caller. Oi, a lsekum ng ngar er ngii a comment er kemiu me a lechub e ng kora questions er kemiu, e ng sebechir el omekedong er a 488-5350. Mesulang e candidate, ng kora kmal ungil aika el program el bla mesaod el kirel a housing me tia el ureor er a sers. Ng kora di melatk el kmo ng ngera kora mo ungil source er a udoud el sebeched el ousbech e omuchel aika el ureor, kora milsaod er a NDBP me aika el udoud er a Taiwan. Mister Tellames, a omengetmeklel a budget er a 2021, sei a mo soad er a chelsel a Olbiil er a Kelulau. Yes. Me ak kmal ngar tiang e omes el omtab aika el tekoi el ngii a ngar er ngii a klaumerang er ngak el mo sebechel revenue generation. E dirrek el omdasu el uase ngerang a bo sebechek el ngosuir a Olbiil er a Kelulau me tirka el 16 delegates el ki bo mkaukled. E kuk kudmeklii sel blingelel a budget er a 2021. Me ak mo oldubech aika kid el platform er ngak el kuldars el mo er a rechad er Ngeaur el uase me bo madapt aika el platform er ngak el obengked e debong e doldubech a mo uchul a kerrekernged er a rechad er Ngeaur me a beluu er a chelsel sei kid el mo mesmechokl er a budget er a beluu er a Belau. E sei diak el di le ngak a mo, sel oker ngak a dak kose kemer, ngak a bo kdelegate e ng diak bo kungedmokl er tia el budget er a beluu er Ngeaur. Mo obengkel a President, Senate, House of Delegates, e ak mo loba klemerang a reng me a klta el reng, e mo kudmeklii sel mo ungil cherrengelel a budget el odersii el mo er Ngeaur, e mo sebechel el omuchel aika kid el kuk beches el uldasu. A dirrek el ak melechesuar a kmal mla mo betok, mla mo rak me a rak el ki kurrenges a tekoi er a dorm, el mo sebechel dorm er a outlying state citizens. Me ak kmal melatk er a rengelekel Ngeaur el kirel sei. Le ng mera el mla mo meringel a de ngar er a delengchekled er Ngeaur, a demad me a delad el tobed a ngalek el mo er a high school, el mo kiei er a kuk ta er a blai. Ngodech a beluulechad er chelechang e ak understand er sel frustration, e sei bai mo rullii a ngalek el telkib el mo diak el focus er a skuul. E especially sel cost er ngii. Me ng soak el mo oureor el obengkel a Ngkar Elementary School, el okiu a Ministry of Education, el uase Olbiil, Ministry of Education, mo oureor el obengkel a Governor er Ngeaur me a Olbiil, e bo lsebeched el create er a financial mechanism el mo savings a rengalek er a skuul er Ngeaur el ngar er a elementary. Ngii a mo savings el mo sebechel el mesebechakl er tir sel bo er a high school, me ng 8 years el mo ngud er a udoud. E sei bo kousbech er a consensus er a rubekul Ngeaur, me a remechesil Ngeaur, me a rechad er Ngeaur. E mo ousbech er a consensus er a Olbiil el uase kede mo ngmai a dersta me a dersta el sens er ker me ker me ker, e mo olengit er a ngeso er a Olbiil er a Kelulau, omsengelel Belau, e ng mo sebechel sel, aki mekesai a rengelekam er a skuul er Ngeaur. It's manageable, it's doable. Ng di kmal uchelel el uase me sel tobed er a high school, el ngar er ngii sei kid el savings el access, given e te mo er a skuul, ungil a teng er tir. Mo sebeched el nguu a kekerei el blai me le ngar er ngii a sel sebechel mo a chad er a blil el mo kiei el obengterir, mo comfortable a rengalek. And we're only gonna figure that one out a bo dodengchokl el obengterir tirka el ngalek themselves. Kede mo oker er tir. E oker er a rechad er a blil el uase ngera sebeched el mo dmak el oureor, tia kid a mechanism er a funding, mo ua ngera teletelel e ng sebeched el mo mesebechakl er a rengalek sel tobed er a skuul er Ngeaur el mo er a high school er Oreor me a lechub e ng elsewhere abroad. Ng soad el omdasu el uase kede omuchel er ngii el kekerei, omuchel el klaingeseu er a rebek el chad el mo dmak e kudmeklii el kirir a rengalek. Sei a kmal soak el mo mengedmokl er ngii. Tekoi er a youth e Mister Tellames, On Island Youth Training Center a kmal usbechall er Ngeaur. Te ngar er ngii a dirk ngeasek el oureor, ngar er ngii a mla mo diak el ngar er a skuul, e ousbech er sel continuing education. Me ng a network el sebechek el mo omes er ngii a network el okiu a bilateral partners, network el okiu a rechad er a siobai er a beluu er a Belau, e dirrek el network el, as chad er a Olbiil, e ak medengelii a omsengelel a beluu er a Belau, e dirrek el mo olengit er a president el uase me el bo er ngii a youth training center el mo sebechel el olsisechakl aika kid el small trade, small skills er a omeruul mesil, ng omeruul el tekoi er a sers, e a kmal mo ousbech a ngeso er ngii el mo dongedecheduch er tir a rechad er a PCC. PCC me aika el high school, me sel program er a HiSET. Meringel sel lsekum ng kmal blil a programs el bo er a Ngeaur e a rengalek a mo eou a rengrir el uase kmo er a ngerang. Kmal sebeched el odektak aikang and make it cater er ngii el mo cheter er a tela a 20 el ngar er a Ngeaur. Cater er ngii el bo lsebechir el kuk succeed er a one er a training program el nguu sei kid el certificate er tir el bo er ngii el skill sebechel el hire tir a governor, ng hire er ngii a private sector er a Ngeaur el mo olengeseu er a beluu. Tekoi er a sports me ak mo melisiich le ng 18 a rekik e mo champion er a basket el omtechei er a Ngeaur. E kmal mle ungil a tekoi er a basket er a beluu er a Ngeaur sel taem. E a yakiu dodengei. A kurrenges a story, kemiu a mo klou el chad, ng di sel omdu yakiu er a beluu er a Belau, e kede omes er tirke el all star el ua lulmuchel er a yakiu er a beluu er a Belau. We have to bring that back. Ng kirel a rengalek er a Ngeaur el mo lmuut el ousemeriar a sports, le ng kot el important el kirel a human development, character building. You win as a team, you lose as a team. E sel bo momtechei a team, e you give it all you have. Sei a bo sebechel a ngalek el bo el competitive el uaisei er a sports, el omtechei a belual, e ke mo iuid el mo er a blai. Mo soal el olengeseu, trust me, it's gonna work. Sel omnguu a sports, nguu el merechemir education, e a rengalek a excel. And we have to bring that el mo er a kot el school, mo er a 8th grade, me a lebo er a high school, e ng mo sebechel el melisiich a rengrir a rengalek, me a bedengir, le sports requires good health, mental health, spirit health, me a physical health. Ak mo oldubech er ngii el tekoi, le kumerang er ngii el tekoi. E mo mobilize a funding el tuobed er a omesengelel a beluu er a Belau el mo mesebechakl er ngii el tekoi. Le ngar er ngii a kuk kora kerim a lechub e ng diak a call, ng text. Oi, ko kora milengedecheduch el kirel a LDC er a rechad el kiei er a beluu er a Ngeaur e uaisei kid el betok el program er chelechang. Ng ua ngera age group er a rechad el kiei er a beluu er a Ngeaur er chelechang? A age group er a Ngeaur a betok a rengeasek, ngar er eou er a 30, e mla mo mekesai el mechuodel. Me ng a do kumtab er a kuk ureled er a obis er a kabelment er a Oreor, e ng te betok a remechuodel, ng di Ngeaur a bai mla mo telkib el mekesai. E le sel, me uaisei kmo tirke kid a ngar er a Ngeaur e ko kora mle house to house, tirke ng ngar er ngii a kora uchul a urerir, e ngera el ureor a loruul, me a lechub e ng kuk di tir el di kora ngar er ngii a self-employed e survive er a. Mesulang. Ng ungil a kerim me ak kmal di uchul me ak uldubech a tekoi er a sers me a makit, a rechad er a Ngeaur er chelechang a tekoi, majority er tir a self-employed. Ngar er ngii a oureor er a PUC, state government, PNCC, me a stoang el private sector, e a klou el employment, which in maybe a year and a half ago, a mle 100% employment er a beluu er a Ngeaur er a obengkel a Governor Suzuki. Engdi ng majority er a kerrekerngir a rechad a tekoi er a makit. Me a remeklou el chad el mesuk er a SS me a pension. Engdi te kiei er a beluu e Mister Tellames. Me ng a lsekum ng diak el sebechel a let's say ng klou el hotel el mo dechor er sei, me a lechub el klou el financial entity el mo er sei el omesterir a urerir a rechad. E ng sei kid el tekoi er a makit me a tekoi er a chim a soad el mo melisiich er ngii el rullii el mo beot a rellel e korker er ngii a klou el udoud. And we can do that. Tekoi er a tourism a kot el mesisiich. Tekoi er a tourism a ngar er a member er a board er a PVA, me a melasem, a rellel a board er a PVA, me a melasem el olengeseu aika el mekekerei el beluu, outlying states, Ngcheangel, Beliliou, Sonsorol me a Techobei me a beluu er a Ngeaur. E ng ngar er ngii a mechanism el sebeched el mong el apply a tourism el kirel el mo er a high end, me a lemei e ng minimal a impact el mo er a environment, ngii sel osiik er ngii ngka el tourist, el uasei ng soak el mong e camp, omes a mongkii. Engdi cheral a package a kmal lmuut el klou er aika el kuk di camping services, e kot el oureor le, I think a Ngeaur is the best camping area er a beluu er a Belau. Of course, ak mle uaisei el kbuik er sei, engdi it can work. E a ureor er a chim, me a rechad el tir a self-employed, a bo lousbech er sei kid el tekoi er a tourism, 100 el chad, me aki bo meruul 100 el chad er a beluu er a Ngeaur, it's gonna work. Sei a teletelel a klungel a labor force el lousbech er ngii er a Ngeaur el succeed. If everybody had a job er a tourism, e ng ta er a kmal ungil klengeltengat el mer kid. Ko kora mesaod a tia kid el rolel a kora food security me a makit e. E ngak a dirk mla er a beluu er a Ngcheangel el mei. E ak kora mesaod aika kid el betok el rolel a kerreker el sebechir a rechad el self-employed e build a, me aki tetir el okiu a dellomel me a lechub e ng kuk di ngodech el. Ngera mo omes er ngii el sebechel kora mo produce el kuk mo kora ua el kall el mo specialty er a beluu er a Ngeaur el sebechel el oteru el mo er a beluu er a Belau el kuk kmal lak obo er a Ngeaur e ng diak sebechel el nguu sei kid el. Kmal, el kid a kall er a Ngeaur, a Belelus me a Blauang, tia el ngii el mei a rechad er a Spain, me aki mlo meduch el meruul a Blauang el ousbech a delomukang el oven, me a idung er bab, idung er eou, ng Belelus me a Blauang, me sel korokke. Tirke el ngar er ngii a Japan influence er ngii el korokke el techel a rekung. A kmal, aika kid el sel debo er sei, Mister Tellames, ke mla mecherar a chimo er aike el tray. $20 er a chimong, e di mo terau. Ng kot el ungil a, ng di ng kot el meringel el ureor. Aike olengesonges. Aike kmal olengesonges er a, kom mekera rullii me ng sebeched el ua kumangai bakery el obo er a stoa e ng di ngar er ngii er a bek el sils. Sei a ua el klungiolel, me ng kora mo klitechetul, ng di mo klungiolel, e ng diak el sebechem el mo rullii el ua ng kirel mo er sel idung el ngau el ngas, e kirel mo delul er bab, delul er eou, ng tuobed sel chesir er ngii el uaisei. E a rekung a omongetiit, e ke mengetiit el kemanget el taem el mo er a korokke. Me te meduch a remechas me a resechal er a Ngeaur el kudmokl aikei, e a rechad a mo lomechar, sel bebil e de bo de sumong, te dirrek el, o, alai, kuk mo olengull, e tia diak el beot. Ng di merang, mo sebeched el bai subsidize a cheral a cheluch, me a cheral a idung, el blo lak a idung, e kuk subsidize el omechar aika el klekedall, aika el klekedall el bo er a ngau, me le chedal mo mechut. Ng sebechel a state, ng sebechel a Olbiil er a Kelulau el mo subsidize aika kid el niche market er aika el state, el ngii a ochotii a klechibelau er kid. Bo el support er a rechad el meruul aika kid el mekekerei el ureor el meaningful el mei er a culture er kid, e dirrek el sebechel el oteru el makit el mo er a buai. Aike me a kirel tuobed a udoud el mo er ngii, ak mo oureor el obengkel a governor er a Ngeaur me a Olbiil er a Ngeaur el mo kudmokl aikei. Ko kora milsaod er a Marine Sanctuary, e kora betok a debate me a kora discussion el kirel a Marine Sanctuary el kmo ng mla mo kired el amend er ngii, e merekong e open er tia el debate el mo diak el buul e ngera kora uldesuem el kirel se er a kuk in terms er a omelisiich el omenged er a mei er a beluu er a Ngeaur me a beluu er a Belau. Aisei, a uldesuek me ak kmal di mo bleketakl er tia el ng diak el sebechek el mo mesimer tiang e diak bo lengodech er a renguk. Ngak a full support er a Marine Sanctuary, and I think it's perfect as it is now. A bai problem, a dirkak dolasem el ousbech er ngii. Me aike el rokui el components el rullii me mo oureor. Telkib el mlo meoud e kede soiseb er a COVID me ng dirkak el sal mekerokl a domestic tourism, domestic fisheries er a beluu er a Belau. E ng di sechelik el chad er a omenged e sel tuobed e ng betok a ngikel. So at least kede mla nguu sel step one el uasei a delomuul er ngii er a ikrel e ng me soiseb er a chelsel. E se bla kisal el uasei a rechad er a omenged a dmu el uasei ng mla me soiseb. Kede omes er a Facebook, ng merredekekl a ngikel er sei. Ngike el kmal kired el di mo kudmeklii sel domestic fisheries el ngii a di ngar er sel 20%, e ngii a mo oureor. Me ak kmal di, a kuk di melekoi el uaisei el kirel Ngeaur, Ngeaur a dirkak el bo el part er sei kid el implementation er a domestic fisheries. Diak kudengei el kmo ngera uchul. E mla mo 5 years er a lebekedmokl a llach. Engdi el chelecha el 2020, ng soak el mo tmuu er sel beches el medengelii a Marine Sanctuary Law le dirrek el olengeseu er a kabelment el meruul er ngii, me I know it from back of my head el uasei a dengar klou a lechert el mei er a Ngeaur el start el omengetakl a rebuik, e ng omuchel. Kede kudmeklii a ice machine, kede kudmeklii el ua bo ko up er a ngar er a mong. Ng di mla mo kired el start el ousbech aika el rokui el benefits er a Marine Sanctuary, kede mo mengedecheduch er a Minister er a Natural Resources, e mengedecheduch er a omesengelel Belau, mengedecheduch er a President. E tia kid a kisal uchul me ng locha telkib el mo mechitechut a ureor el kirel a Marine Sanctuary. A rechad el ousbech er ngii a diak el bekiis, me a rechad el omtechei er a rechad er aika el llach el mla mekedmokl a diak el bekiis el mo osiik a cheldechulel el bo er ngii sel tekoi. Ngak a kbo kchad er a Olbiil er a Kelulau e ng kmal diak mesekak el di ngar er a kingall e di kungedecheduch el mengedecheduch. Sel tuobed a llach me kudengei el uasei ng mo subecheklii a Ngeaur, e a kudekedekir a implementation er ngii el nguu el mo er sei. Le sei kid a kumdasu e ng mo oureor. I won't, ng diak el, ak, ber tia di kusaod a bill me a ngerang e de kau mondai el mong e mei. Ak kmal soak el oldekedek a tekoi el kirel Ngeaur. Me a kumuchel er a Marine Sanctuary, odekedekii sel ngikel nguu el ongesechir a bdelulechang er a beluu er a Ngeaur. El aike kid el migratory fish a doltirakl er sel llach er a export. E ng diak el sebechel el tuobed er a Belau. Me a lechub e ng sebechel. Ng diak el sebechel. Ng diak el, kede mesa el loss el mo er a beluu er a Belau a lsekum ng diak el export, e ng di Mister Tellames a kmal di ngar tiang e omtechei er a rechad er a Ngeaur. Kemam a dirkak ki bo mosaod er sel export, and we will never talk about the export el uasei ng mo klungiolel e ng kngtil Ngeaur. Kemam a di mesaod er sel omenged el uasei ki mo through er tia el kuk Belau, e ng mo sebechel kerrekerngel a beluu. Me ng mo consensus er a Olbiil er a Kelulau me a President me a Senate el uasei te mo mekerang er a ikakid el cheldecheduch er sel COVID, it's rightfully el uasei kuk lengar er ngii a soal a government el omes el changes el mo melisiich er a ngesonges el revenue el me tmuu er a Belau. And that's our prerogative el mo dmak el rokui, omdasu er sei. Ng di a beluu er a Ngeaur el kmal dirkak el bo losaod er sei kid el uasei export, import, le aki dirk ngar er sel step one e dirkak ki mekedmeklii. Me ak uasei ka lemei ikel klou el ert el kot, e bechud a ngikel, e bechud omdasu el uasei export me a import. We're still there. Ngera bebil er a ki el mo omdasu e ng kora initiative el kmal sebechel mo sobeklii a beluu er a Ngeaur el kired a delengchokl me a lechub e ng sebechel mo uchul a rechad er a Ngeaur a lmuut el relocate el mo er a beluu er a Ngeaur. Mister Tellames, it boils down to housing and jobs. It really boils down to housing and jobs. A lsekum ng diak a blid er a Ngeaur e ng meringel er kid a kiei er sei. Ng di, that's a given. Ng di kmo melechesuar el uasei sel lsekum ke mekerulii a kengar sel oungalek e ng tobed a elementary school a ngelekem, me a kirem el mesiou er sel klengar er ngii er tiang, me ke back and forth el me omechar a kall er Oreor, e ngar sei osiik a kerrekerngem er a beluu, osiik a sesei el kerrekerngem er Oreor. A uchul me ke miluk el mei er Oreor a bai di mlei el mo soiseb er a ta er a hotel, e uduud el maybe 50, 100% more, e ng mo sebechem el subecheklii a ngelekem el ngar er a skuul, me a rebebil a mlo soldau, aika klengar er a rechad er a Ngeaur el kudengei. E mekerang e kuk ng on a dengki, ngar er ngii a airtime, ngar er ngii a kall, me ng meringel me so we have to start where it hurts. We need more jobs, we need more stores, and we definitely need housing. Aki mera el ousbech a blai. Aki mera el ousbech el lmuut el kudmokl a ikel mla mo mechut el blai el mla abandoned, el mo mera el blai. Mo sebechir a rechad el kiei. E a rechad el ngar er a cheroid el melatk a lmuut el mei retire, tirke el meklou el chad, a kmal ngar er ngii, ak medengei el uasei ngar er a bebil er a rubekuk el kmal sorir a mei retire, el mei el mo er a Ngeaur. Me sel de set up er sel island life er a Ngeaur el mo er ngii a stoang, me a skuul, me a hospital, me a bulis, me a ikel omngai el basic necessities for a person to live freely. E sei kid a chad a mo klou er ngii el uasei me bo kretire er a Ngeaur e ke enjoy sel environment er ngii me a cheltel, e kuk enjoy. Me a kuk kemam el ngar, kemam el dirk mekekerei el chad a kmo 40, 39 a rekik er chelecha el October. A kmal soak el mo mekeroul er a rengelekek, a dirk di el eight a rekil, me a olekeriil el two a rekil, soak el mo ngar er ngii a klou el ulekerulir er a Ngeaur. So I wanna build a house there. Sulang candidate, mle mention a hospital, e ngak a mla er a beluu er a Ngcheangel. Ak kmal omes er ngii e ak mla se tia kmo ng ngar er ngii a chimo el toktang er ngii me a chimo el nurse. E te locha betok el chad er a Belau el retire e sebechir el mo kiei er a ikei me te mo er a ikei me te kiei. Le kora kmal ulemdasu el kmo kmal ungil a life er tiang. Ng di kmo kede kora mo smecher me a lechub e ng kora ngar er ngii a metemall e ng locha kmal meringel a doba el mei er a hospital er Oreor. E kmo ng ngike kid el dispensary el ngar er ngii el mekekerei. Ng di ngar er ngii a ungil toktang, ngar er ngii a chimo el ungil toktang me a lechub e nurse, toktang me a nurse. E ngar er ngii a ungil basic el klekedall e ng locha sebechel a ikel beluu el lmuut el mo betok a rechad el kiei er ngii e diak lebo er Oreor. I see. Ak kmal oumera er tilechang kirel, de medengelii aikang a basic. Mister Tellames, ng basic a bulis, basic a nurse, basic education. Aikang a lousbech a beluu el ngar. Me ak di mekngit a renguk el uase all this time er a bo de self-governing er a 1981 el mei er chelechang e ng ngera me ng kmal dirk ngesonges a ikeikid er a beluu er a Ngeaur. Becherei el kumdasu el uase ngera uchul. Bai di kbo er a Olbiil er a Kelulau, e ksisiich a ureor el omtechei er a rechad er a Ngeaur er a Olbiil er a Kelulau, e kureor el obengkel a governor me a Olbiil er a Ngeaur. E bo domuchel el mera el kudmokl aika el tekoi. Ak mle 10 a rekik er a 1992. El Act 39 e soak el mo lmuut el mo delegate el mo mengedmokl a ikel lulekoi er ngak a delak el uasei aika dirk dibus er Ngeaur. Ng diak el kirel uaisei a beluulechad, Mister Tellames. Especially not in Palau, el free country. E the independence, el ngar er ngii a pride er kid el chad er a beluad, e de bo er Ngeaur el lak aike kid el bare necessities, el ak mo oldubech er a chelsel Olbiil er a Kelulau, se dotobed a udoud er a omesengel Belau el mo kudmokl a diak di el Ngeaur, me aika kid el mekekerei el states, el remote states, el kmal unique a challenges er tir. O se de kudmokl aika el mereched el taem, le ng sebechel di 4 years. It's not impossible. E kede mo ungil kudmokl aikei. Ng di ng kired el mo mesisiich el oureor. E soak el mo omtechei er a rechad er Ngeaur el kirel sei. Ko kora mle mention er a dormitory el mla se ng ungil a lengar er ngii a dormitory. Oi. E ng di sel bo mosaod a dormitory, ng kuk mo betok el beluu a locha mo sorir el ousbech. Ak mo ngar er ngii a techellem el kuk smiik a udoud el mo er a rechad er a beluu er Ngeaur. E om kora mekedecherur a chimo el kora communal housing el ngar er ngii a room er ngii me a blil a study hall er ngii el kekerei el sebechir a re parents el mei e kora volunteer el on a monthly basis el kuk mei me te oureor el mengedmokl er ngii e omes er a rengalek e kuk mo merek a ta er a buil e ng kuk me ta er a parents e ng locha bai beot er a omuran er a dormitory er a omengull kora mo ua el kloklir el loruul er ngii. Oi, ak mera el a dormitory a kirel mekedmokl, ng di tia kid sel uldesuek a uasei ng locha telkib el mo meringel. Me kede medengei aike el private school er a Guam, boarding school. Aike parents a harau a kmeed el ta el telael er a one el quarter, ta el rak e ng locha kirel mo ngar er a eim el telael. Ng diak el beot a cheral. That's the kind of money you need to operate there. Volunteer or not, a rechad el oureor. Ng di ng concept el sebeched el mei e kuk nguu el mei el uasei ng mekerang a mo cheter a beluad. Me a uldesuek el kirel Ngeaur a uasei me kuk bo kubengkel a governor er Ngeaur me a olbiil er Ngeaur. E domdasu el uasei ng sebeched el rullii a mera el communal el basio el bo er ngii a tirka el di mekesai el ngeleked el sal mo betok e te diak el bo lebetok er a lluich. E lebong el ngar er ngii tirke kid el kuk parents el sorir el me oureor er Oreor. Le mei el bo el full time job el mengedmokl er tiang. Ng di kmedengei, Mister Tellames, a minor er sel lsekum ng metemall er a chelsel sel blai e ng minor. Kmal meringel tekoi a doudorm er a minor el ngalek. Le ng tirka dirk ousbech er kid el omnger er tir a blengur me a skuul me a, so, a college, maybe. Engdi ng diak a rolel bo dodengelii el uasei ng mo oureor, a lak bo dengchokl kid me a re parents me a re children el uasei, how do you want us to help you? Sei kid a mera el mo, ng diak kumera el uasei kede di carbon copy a bebil er a policy e kudmeklii sei. We have to sit down with the parents and the kids. E mo mengedecheduch er a re partners er kid el uasei ngera mo ungil basio, mengedecheduch er a national government el uasei a klebulis me a kltoktang me a klsensei el mo er a chelsel aike el blai. Ng tekoi a techang a mo remuul, e mekera kuk kodars a ngesuil Ngeaur me a rechad er Ngeaur el mo er a effort el kirir a rengalek. So it's not an impossible idea. Ng di a bo dedak el rokui e kede mdesuii sel mo cheter el ua de sebechir a kelel ngersuul e kudmeklii a tekoi el kirel a rengalek. Sulang candidate el kede omes er tia el military build up e ng kora mla start er a chelsel Belau. E a focus a kora ngar er a state er a Beliliou me a state er a Ngeaur. Ng ua ngera techellel tia el build up er a military, omomes er ngii, ng mo er ngii a ngeso el sebechel el tuobed el mo er a rechad er a beluu er a Ngeaur er a di presence er tir el mo. Ng ngar er ngii a kora bla mereng sel kora cheldecheduch el ngar er ngii. Ng diak, me ng dirkak kora remenges el uasei ngera, what's the extent, ngerang a mo teletelel, a Merikel is here. Kede medengei el uasei Merikel a mla mei a Secretary of Defense Esper, me ngka Secretary Navy el merekong. Te mla kudmeklii a skojo er a Ngeaur el mo sebechel el end a C-130, a Ngeaur a mla odersisei and welcome the United States of America with open arms. Me that's all good. Kmal, a Ngeaur a kmal, a rechad er a Ngeaur a kmal accept er ngii. Ak di mo meketeklii a kuk klaumerang er ngak el kirel a tekoi. Ng ngar er ngii a rechad el kuk uasei el bo er ngii a establishment er a military er a Ngeaur e ng mo target. E a lsekum ng ngar er ngii a dakt el ng article el domdasu el uaisei. Ngak a uldesuek el olkeriil el remurt el mo delegate er a Ngeaur a uasei a lebo er ngii a military presence er a beluu er a Ngeaur er tia el Belau, e ng kot el klou el uldars el mo er a osebecheklel a klengar er a Belau, e uldars el mo osebecheklel a freedom me a klengar er a rechad er a Merikel. And that's a really big deal. Me ak semeriar e proud el mo el chad er a Ngeaur el dulii sei. A ongerung, ak bai rather ngar er ngii a defense establishment er a beluu er a Belau than not any day. Ak bai kongei el ngar er ngii er a Belau el ngar er a Ngeaur than not. Me sei kid a klaumerang er ngak, me ak kmal mo oureor el obengkel a governor, a mo president, me a rechad er a Olbiil, a rechad er a Olbiil er a Ngeaur, el uase bong, let's make the most of this compact agreement el mo benefit er a rechad er a Ngeaur. Le ng kot el mesisiich el beluu er a beluulechad, ng diak el, e tir a melemolem el mengkar er kid, e mengkar aika el klaumerang er kid el de share. E a sel domes er tia el improvement er a airport er a Ngeaur e ng kora ua el sal mereched a ureor er ngii. Mereched a ureor. E sel domes e ng locha sebechel el mo uchul e ng mo klou a demand er a rechad el oureor er sel beluu. Ng ngar er ngii a kora chutem el sebechel available el mo er a, let's say, a rechad el ngar er a Oreor me a lechub e ng government a sebechel, government er a Ngeaur a sebechel mekedechor a blai el mo blil a rechad el oureor me a lechub e ng. A Ngeaur a kmal unique el beluu e Mister Tellames el ua lak a public land er ngii. Di ngar er ngii el kuk mlo dodars. Me ng private land, me sei kid a ta er a ngar er a platform er ngak el uase a usbechel a chutem el kired el soad e sebeched el odars el kirel a klungiolel a beluu, a kmal di bo kungedecheduch er a rubekul Ngeaur, me a remechesil Ngeaur, a rourot. El uase me bo domes aika kid el usbechall er a beluu er chelecha el kutmeklii a beluu. Ng diak el di ta el tekoi er a compact me a lechub el tekoi er a klsoldau. Tekoi er a skuul, me a antenna er a PNCC, me a PUC, me a energy. Me ng a demong el chelderodel er a uldesued me a moktek, e kmal mo mengedecheduch er a rechad er a aika el kebliil er a beluu el uase ngera sebeched el odars. E le ng a le build up er a klsoldau er a beluu er a Ngeaur is only a good thing, le ng mo er ngii a ureor back and forth. Mo er ngii a ureor back and forth, me a rechad a mo semeriar el mei. Kid el chad er a Ngeaur a kuk mo semeriar el mo er a Ngeaur e mesa le ng medengei el uase sel lorael a ureor er a beluu e ng mo beches, mo ungil, me ak kmal support er ngii el tekoi. Kureng se te ngar er ngii a re candidates el remurt el mo er a legislature er a beluu er a Ngeaur el kora kmal sorir el melisiich er tia el ureor er a cannabis, a marijuana. E dirrek el kuk ngar er ngii a uldasu el mla tuobed el kmo se as a state e ng kora ua el ngar er ngii a ileakl el territory er ngii el ngii a sebechel el govern itself el diak lousbech el national government a mo apply aika el llechul. Ng ua ngera uldesuem el kirel sei kid el kora uldasu el meruul er a marijuana el mo ta er a uchul a revenue source. Income er a. Mister Tellames, ngak a mui el oumera er a medicinal marijuana. E medengei el uase a otbechel a medical marijuana el mo er a beluu er a Ngeaur, me a casino el mo er a beluu er a Ngeaur. A medical marijuana a ngar er ngii a petition signers el kmal betok el ubdois er a beluu er a Ngeaur. A lsekum ng modars er sel mo er a Olbiil er a Ngeaur el bo er a governor, e a kumtechei er a ikel urungulii a rechad el kutmeklii sei. Because a kumerang er a medicinal marijuana. E oumera el uase ng mla mo kired el lomuchel el bring the research here, e le open. Ng di me lomuchel a klou el government el bring the research here, e le sel uaseng, what are the possibilities? Ngak a oumera er a step by step, Mister Tellames. A omdu er ngak el uaseng kmeed a one er a ikel meklou el kombalii el meruul a medicinal marijuana er a Belau er a 2021, I don't believe that's possible. Engdi omdu el uaseng me domuchel el research er ngii el uaseng a lemukeroul a marijuana er a Ngeaur e ng ngera el level of medical benefit a leketmeklii, that's a start. And then we start proving the concept with data. Kede prove er a concept el okiu a information me a facts. A kumerang er ngii el tekoi. And that we can do in Angaur. Me a lsekum ng soal a diak el sebechel a government el kongei er a Ngeaur me bo el di ngii el kuk medakt er ngii a klou el government me lenguu el mei er a government er a Ngeaur. E me lomuchel er sel research er a Ngeaur. The first step has to be taken. Sei kid a kuk mlo omes er ngii. A betok el beluu er a beluulechad a mla omuchel er ngii, e beneficial income source, el one of the greatest income source ever invented er a last century. A kumerang er ngii el tekoi. E le tia el tekoi er a casino er a El mo er ngii er a beluu er Ngeaur a kmal meketeketang el taem el chad er a beluu er Ngeaur a kmal interested. E ngera kora uldesuem el kirel sei kid el uldasu? A tekoi er a gaming has been successful er a beluulechad for hundreds of years, a casino. Diak kudengei el uasei ngera me ng kmal meketeket e di diak a ngera el mekedmokl, kede medengei el uasei a constitution a diak el allow er ngii, a chad er Ngeaur a oldubech el uasei el denguu el mo er Ngeaur. Me ngak a soak el omes a plans. A bo kdelegate el ngar er ngii a urungulel a rechad er a beluu el mo mengedmokl er a casino, e bo doldubech er ngii el Olbiil me bo el allow a klou el government er a Ngeaur me longedmokl er tia el tekoi. I wanna see the plans. Uasei ng ua ngera a teletelel, I wanna see the amount of money tirka el investors te mera el kldmokl el investors, el sel a career er ngak er a government el 8 years. E ak mla mesterir a chelsel sel investors, me a di mengebluul el investors, me a investors el diak a ududir. So, ak mo er sel oba sound mind, e omes a babier, e a kot el klou el belkul me ngak el olkeriil. A diak el soak el metemall a beluu er Ngeaur. Diak el soak el metemall a debel, me a temel, me a rechad, er a mind, spirit and body. Me ng kired el mo involve a ikel rokui el plans el uasei olletel a teletelel a casino, me bo dorullii el mo sebechel el subecheklii a klengar er a chad, el lak el temellii a klengar er a chad. Me ng at the decision time, e I wanna see the plans, I wanna be a part of the plans, el make sure a rechad er a beluu a selbechakl. A lsekum ng mo a tekoi el Olbiil er a Kelulau me a President a kongei er ngii el mo omuchel. Tia kid a kora last el omes er tia el rolel a siobai er aika kid el meklou el investment el dosaod el ngar er a ikrel Belau el mei. E ng blechoel el mei e mo soiseb er a Foreign Investment Board er a uchei er a bo lsebechir el mei er aika el state. E betok el uldasu me a cheldecheduch a bla derrenges el kmo ng mo er ngii a ngera ngklel hotel sel mo er ngii er ker, mo er ngii a casino er ker. E ng di ng diak a kmal mui el omesodel el mo er a rechad er aika el beluu me ng tekoi a di ua el rarongrir e kuk mo omtok me a lechub e. Ngera uldesuem el kirel tia el Foreign Investment Board el bai kirel el kora ua el help er kid a rechad er Belau el omes aika kid el siobai el kmo ngera ungil el mer kid me a ngera e merekong e ng kora ua el di lengar er a bebul a teblir e mad e diak dodengei. Uaisei, Mister Tellames, a ta er a ngar er a platform er ngak a mo create el mo kurkesterir aika el, tirka el chad er aika el implementing agencies el mo er ngii a presence er tir el Ngeaur el olengeseu er a rechad er Ngeaur through aike el rungulir el meruul a siobai, te meruul a blai, le ng uldimukl er a FIB, EQPB, PUC, PNCC, NDBP, Social Security, ak work hard el nguu a presence el mo er sel, e ki kmal dirk cheroid er a understanding er a rechad el kuk ngar er a chutem, Mister Tellames. E sel lsekum, sei a mo uchelel a urelek. E sel longerung a kuk uasei, a tekoi er a FIB me a investment. Me klou el government, president, Olbiil er a Kelulau, me dengai aika el mesterir a state me di tir el oungerachel. Me de help er tir, di tir decide a investments el mo er tir, so long as it's not illegal. Engdi tekoi er a FIB a omengull el merek el mo er aika el states me ng ngar er ngii a investment bureau er tir el hire a rechad el mo oureor er aikei. E ng ta er a kmal klou el step el denguu el kirel a private sector er a beluu er a Belau me a investment. A Belau a kot el klebokel el beluu. People do wanna come. Engdi meringel a ureor el you wait a year, 2, 3 years for your process. Bai me beskemam a resources el mo sebecham el establish aika kid el implementing bodies, office, bo lsebecham el kudmokl. Me a maybe ng lak ku speak for other states. Me kulturk er ngii el mei er a Ngeaur el recruit le ngar er a platform er ngak. Ng kmal soak el mo er sei, melasem el rullii a llach el uasei at least el bo er ngii a direct el decision making er a rechad er a Ngeaur el kirel a foreign investment to their state. And we have to bring that to Angaur. Le ng kmal betok a ngar er a pipeline el sebeched el kudmokl el kirel a energy, fisheries, farming, monkey sanctuary, Belelus, Blauang, top to bottom, we have a lot to do e diak a implementation. Me mesulang e candidate Kazuo e. Ia, mesulang. Ng ngar er ngii a kora dikea ker el mer kau el kirel tia kid el rurt, e ng ko a kmal bleketakl aika kid el omesodem el kirel aika el issue. Ak kmal mla. A lsekum ng ngar er ngii a kora ngodech el soam el lmuut e kmo ng kmal mo kirir a rechad er a beluu er a Ngeaur el ungil a bo lodengei el uchul e ng mo sebechir el mo sengkio er kau e dirrek el mo sebechir tia kid el taem. Ak kmal mesulang, Mister Tellames. Ak kmal kora mla cover a ikel kuk strong points er a platform er ngak me ak mereng a sulem. A di ta el kmal mo kusemeriar el mo kudmeklii, Mister Tellames, a tekoi er a klechedaol el mei er a beluu er a Ngeaur. Ak mlukeroul er a Ngeaur el ngar er ngii a klechedaol, ak mle semeriar el bo er ngii a klechedaol. E se ta er a kot el ungil stimulator er a economy. E a lmuut el klou a ultutelel er ngii, ng lmuut el okes a deleuill er kid me a rechedad er tia el beluu. A rechedad er a Ngerchelong, a rechedad er a Ngerchelong el ngar er a Ngeaur, me a Ngaraard, me a Beliliou, me bo de, bo er ngii a kora klaukangkodang er kid, el chelecha el temel a COVID e ng kmal kired el di kaukled me kausisbech, e kausisechakl. E kid el rokui el sebeched el kudmokl, ak kmal mo mekerokl er a tekoi er a klechedaol. Bo lsebeched el kuk back and forth, me a lengar er ngii a kuk tekoi er a ngeso er a siukang, a bo doruul a diang er a Ngatpang, e ng dirrek el sebechel a Ngeaur el odars a doseterir a rebebil er a rebuik el mo meruul a diang er a Ngatpang, me a lechub e ng tia el beluu er Oreor. Ak kmal lodureklii se kid el ongit e sus el mo er a bek el rubekul Belau el kirel sei. El uasei me de luut el mekereklii a klechedaol er a beluu er a Belau, e de luut el kmal mo ungil smisichii a delongeled el ng modern times e Mister Tellames. Kede mo lobes a klauchad er kid me aike el meklou a belkul el kirel a klebelau er kid me a klechibelau, and I know that's one thing we can do el melisiich er ngii. A dirrek el kmal soak el mo dulii e tia el mo, ak milengeluch er a uasei de mei er a sandei e ng di kisa ungil mo aike el temek el lmuut el mei er a talk show, kede kmal dirk mechesang er a ureor. Me ak di mo dulii tia el, te betok a mle call er ngak er a after er a bebil er a talk show el mesaod er tia el klengeasek er ngak me a rekik. Uasei ak kmal dirk kekerei el chad e ngera uchul me a ngerang. Me le di kbeketeklii tiang el kmo se te betok a rechad el ngar er a Olbiil er a Kelulau me a remla mo merek me a chetengakl el president, Remengesau a ulemuchel er a tekoi el omtechei er a buai er a kmal klengeasek a, le kora Arik Nakamura me ng kot el ngeasek el ngar er a Olbiil er a Kelulau. Me ak 39 a rekik er chelechang. E di ku, ak kmal oklou el omengull, me a omelengmes, me a bltikerreng e kmal melekoi el uasei sel a bo le delegate a obekuk, e ng mle 39 a rekil. El ak 39. Me ak di soak el kmal di lmuut el rullii tia el uasei ak mereng a saul er sel blessing me a support. E kede kot el mo ungil a rengud sel lsekum kede kekerei el chad, e a klou el chad a dmu el uasei bong, olei, mo er kede ongeu. Ng mo sebechem. That's something I will never forget, e ak kmal di mereng a saul e ng meringel tekoi a desechal. E sel lsekum te ngar er ngii a rubekul el mo ngoikid el mei, e klid er a eungel osebekil e kede mo kureor el mo mesisiich a rengud, e medengei a tekoi. Me ak, sei kid el kuk mle duch el reng er a rechad er a ngar er a mong el ua ika kid el age e soiseb, ngak a mak kmal medengei el uasei ak kmal kldmokl e ready. Me ak kmal di olengit er a klengeltengat me a nglunguuch e Mister Tellames, el nglunguuch el mo er a Rubak el Dios, me lolemolem el omekngeltengat er kid, me a rechad er a Ngeaur, e bo loriid a rokui el mekngit er a delongeled, e bo losiseb er a chelsel a rengud me a uldesued er a bek el sils er a rechad er a Ngeaur. E bo lobengked er aika el kuk mera el mei el rokui el rak. Ng diak dodengei a taem, me a rechad a omes er a ngesechel a sils, me ng ngar er ngii a kuk mo omes a ngeltel a sils. Me a uchei er a bo lengeltel a sils er a rekuk bebil er kid el mo klungel a chad, e dekedmokl a berunguled, e dekedmokl, I know ak mo mesisiich el omtechei er a rechad er a Ngeaur el kudmokl a bebil er a berunguled, le ak di olengit er a 4 years, e ak kmal kldmokl. Me ak kmal di olterekokl er ngak, me a telungalek er ngak, me a rebek el remurt er a Dios. E olterekokl er a rechad er a beluu, er aika el merek el klebesei er a tekoi er a sengkio, me a bek el sils er a olidiuul back and forth, lak a metemall, e kid olemolem el oba a kltarreng el chad er a beluu, me a kuk bo lemerek a sengkio, e ng mla mo merek el tekoi, ng Rubak a mo, se ng ngar er a tekingel a Rubak el diak el kid a mo kudmeklii. Me ak kmal di olengit a klengeltengat er a rebek el chad, e kom kmal mesulang er a techall, Mister Tellames.